Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brat that lagoe geuh hana ureuëng keudeh. Sang pih kusibong pantôn saboh ilée. Shanghai namanya bungong, indah malam berseri-seri. Sambutlah salamku, wahai saudara. Salam pertemuan di malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bék beungéh-beungéh hai. Alhamdulillah, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha, zalikal fawzul azim. Sadaqallahul azim. All praise be to Allah, Lord of the world, King of the king, the merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, was brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition. Ladies and gentlemen, bék ilée na teupeue arti? Maka peuteuk ié mandum tanyoe. Nyang na sibuk ureuëng ditakheun nyoe prophet geuteupeue nabi. Ladôm geupike prophet boh vape. Meugeuiem di bandum. Jadi tapeugah haba malam nyoe basa Inggréh, basa Aceh. Oh, basa apa? Oh, keuneuk peugah basa Inggréh, soe keuneuk deungoe nyoe. Malông teh sigoe peugah meunyoe diak kutablang u gampông Cot Barôh Teungku. Nyan basa Inggréh neugoyang phon, kareuna inan le awak jak les basa Inggréh, nyan meunan. Kon meunan. Ditarék basa droe mantong, kuta meugadôh teuma. Syukur ngon pujoe barilah sama-sama tasanjung sajikan keupada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak malam nyang sangat mulia nyoe mantong geubi keuseumpatan tanyoe hirup nafah di dalam suasana tasambot uroe lahé junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang mana oleh Allah pula yang telah menciptakan keindahan ataupun kebaikan, dan keindahan tersebut Allah ciptakan na tujoh bahagian. Nyang keuphon adalah rasoe Indomie nyoe. Bak ilée hana fokus neupeu pih deudang keunoe sang. Soe-soe Indomie nyoe. Phon kon Indomie adalah indah. Brat teuh mandum. Até kapoh sikureueng cit ka deuk, ka teuingat keu Indomie lé. Phon kon Indomie indah. Keudua manis ataupun cantik. Nyang keulhée adalah cahaya, nyang keupeuet sinar, keulimong geulap, keunam halus dan keutujoh leumbut. Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap sesuatu itu menjadi satu bahagi indah untuk dan jaweueb nyoe sungai. Nyan that tanyong sigoe teuk indah untuk suami geuseuôt. Padahai indah adalah untuk surga. Situnyok jaroe nyang galak-galak tamong syeuruga. Sibeuet jaroe u ateueh. Nyang galak-galak tamong neuraka sipeutreun. Bèk lé neupeutreun. Geuthat leumoh ureueng gampông nyoe, siat teubeut jaroe hana. Maka jih peureulèe bulèe geutiek panyang-panyang. Tatkala teubeut jaroe na meutumpang siangén. Hai bulèe geutiek jinoe beupané geutanyoe ka udép bak jameun jinoe. Jameun awai nyoe. Nyoe jimoh na lé, meunan timoh meunan krut. Maka teubeut jaroe u ateueh hana beuet meusidroe. Jadi paki mak ka neubeuet jaroe awak nyoe tatanyong tamong syeuruga mandum beuet keu nyan. Ladôm nyang bèk bak ibadah. Tapi paki lam nuraka cukup le ureueng inong paki na yo na. Tapi jak dakwah malam nyoe le ureueng inong. Tapi bèk yo na hadis Tibrani. Nisa'ud dunya, nisa'ul akhirah. Ureueng inong nyang na lam donya nyoe, nyang keu nyan ureueng inong singoh nyang akan udép di akhirat kelak. Dan meunyoe lewat lam syeuruga singoh, ureueng inong lam donya nyoe meulewat lam syeuruga, nyoe keucantikan Allah berikan melebihi daripada bidadari, walau i donya hi lagèe leumo irah lé ujeuen. Meusipreuk hi geumeunang. Tapi meunyoe tamong lam syeuruga Allah, nyoe gobnyan geupeugah lé Allah keucantikan melebihi daripada bidadari. Seubeutôi jih mandum galak tamong lam syeuruga. Karena meunyoe tanyong tamong lam syeuruga Allah, nyoe ka seunang udép teuh. Hana lé seumajoh lagèe donya nyoe. Neukalon donya nyoe, ban-ban nyoe ka iteubiet ayam peue baroesa, ayam penyet iteubiet ka? Baroesa iteubiet lom ayam lepas. Baroesa lom ayam teuphéng aki wateuh. Ban-ban nyoe ka iteubiet lom ayam kulasah, iboh seulendé plé sambai. Nyan dua uroe teuk iteubiet lom ayam geudam lom. Cukôp le ayam-ayam iteubiet, tapi tatkala tapajoh, iputa lam pruet meubram ruwah lam WC. Tapi lam syeuruga Allah singoh hana lé meunan. Hana lé pajoh lagèe donya nyoe. Tatkala takalon cicém nyang teungoh ipo, hawa teuh beuteugeprek. Hawa teuh beuteupanggang. Nyan langsong na jikeue geutanyoe. Na galak lam syeuruga? Na galak neuh? Kadang-kadang galak tameu'en bak-bak kayèe, na boh kayèe lam syeuruga. Cap tapot, ciep iteubiet laén. Cap tapot, ciep iteubiet. Cap, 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 ciep, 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 keudroe tadeungoe. Cukup seunang, tapi donya nyoe cap tapot, prap abéh, ya kan? Maka mandum ureueng galak tamong lam syeuruga Allah. Keukayaan keuseunangan donya nyoe, nyoe barô saboh persen. Tapi meunyoe tatamong lam syeuruga Allah, nyan barô beutôi geutanyoe meuteumeung, yaitu keuseunangan nyang seusunggohnya. Lam syeuruga singoh na keundaraan kon lagèe keundaraan i donya. I donya kadang keundaraan lagèe Honda Vario, bak taboh minyeuk teungoh tajak-jak peupuih ka abéh lé minyeuk. Tapi meunyoe barkun ataupun burak keuceupatan neubri lé Allah singoh keupada geutanyoe, sungguh sangat luar biasa beda ngon yaitu keundaraan di donya nyoe. Nyang keudua, na Allah yaitu peujeuet bunoe yaitu manis ataupun cantik, nyan untuk bidadari. Na dek lôn turi kiban lagak bidadari mak. Nan teungoh kiban cantik bidadari. Kecantikan yang dimiliki oleh bidadari. Aléh aneuk dara cot barôh nyoe nyang pakèk beudak produk Wardah. Ataupun lé iboh jinoe beudak ceupuk. Na iboh jinoe ladôm beudak Mustika Ratu, até iboh putéh muka ka itam takue. Tapi hana saban, yaitu kecantikan yang dimiliki oleh bidadari, nyoe han ék ianti lé aneuk dara nyang na lam donya nyoe. Andaikan malam nyoe itetes ileumèe bidadari u donya nyoe, sungguh sangat seumeubak, wangi harôh tawoe-woe. Tapi tatkala itetes i babah ureueng inong ateueh bantai, teungoh éh malam ipeugöt pulowéh sabang breh i ruwah. Ci neucom keuh? Putôh bulèe idông deh. Tapi adak-adak putôh bulèe idông ureueng agam siat-siat nyan. Rupah bantai nyan, toh keunoe, toh keunoe keu nyan. Brat ureueng agam, adak-adak khép bacut nyan meurupakan bèe kasturi. Masya Allah. Nyang keulhèe na Allah peujeuet, yaitu geulap. Geulap nyoe untuk malam. Jadi na uroe na malam, untuk lôn jelaskan pakiban peubuet teuh bak malam, peubuet teuh bak uroe. Jadi bèk uroe nyoe hai rilé teuh uroe teuh malam, ka bahaya keuhidupan. Na Allah peujeuet lom, yaitu cahaya, cahaya untuk matahari. Mata uroe nyang mata iteubiet blah déh mata raseuki taibadah keupada Allah. Tapi tatkala iteubiet mata uroe singoh idéh blah barat, nyoe ka geutôb pintoe tobat beuleuheun syara meutuwah. Dan juga na Allah peujeuet lom, yaitu sinar, sinar untuk rembulan. Dan na Allah peujeuet lom, yaitu halus dan lembut untuk udara. Mak, ci neuhirup teuga sapo udara keuh? Ci neuhirup teuga sapo? Sam, hirup teuga sapo lé? Sam. Peuleueh lom. Gét tapeugah haba ngon manyét dong. Neupeuleueh teuga lé. Sam. Peuleueh, hirup teuga teuk. Ha, nyang hirup-hirup nyan, nyan gratis, hana payah boh pulsa. Tapi tatkala nafah nyang Allah berikan geupakèk pulsa elektrik paki, lagèe abéh bak elektrik jinoe, teungoh-teungoh taéh malam neukiban su bak pintoe tit, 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 su ka? Tapi tatkala nafah nyoe payah boh pulsa paki, teungoh taéh poh 3 malam, pam abéh pulsa nafah, meumeusu teubai dong tit, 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 su paki. Nyoe geutanyoe nyan hana kira uroe nyoe, tapi uroe kiamat keulak ho taba nafah nyan. Le that-that ureuëng uroe nyoe geugunakan nafah nyan pajan, barô peureulée that nafah. Teuingat keu Allah, até ka jikhôb bak rumoh sakét barô. Keunan teuba bak su moto, wiu, wiu, wiu moto ambulan, até ka jikhôb bak rumoh sakét keunan. Nyan geumeuratéb padahai, tapi até ka jikhôb nyoe mak. Na eu bak rumoh sakét, dan peungoh ureuëng teujiboh nafah buatan, na eu. Pengam jikhôb, takheun, neumeuratéb, aku kukup, kukup, aku kukup, kukup tu. Nyan kan, mak? Nyan kan, Abu Dum? Ha, jadi sigohlom khôb nyan mari beuseuring neumeuratéb, beuseuring yaitu berzikir dan juga berselawat kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doa rahmat dan sejahtera marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga kepada keluarga dan sahabat-sahabatnya sekalian yang rela mati-matian memperjuangkan agama Islam di tengah-tengah umat-umat jahiliyah yang biadab, yang mempertuhankan berhala. Alhamdulillah, dengan berkat pengorbanan dan perjuangan Nabi geutanyoe beserta keluarga dan sahabatnya sekalian, sehingga tertanamlah Islam di dalam lubuk hati sanubari geutanyoe dumna sampai troh u daerah Cot Barôh nyang geutanyoe cintai nyoe. Ulôn tuan muliakan kepada Abu Imum Chik, Gurée Muslim selaku sahabat ulôn tuan juga, tameudoa beusehat sabe kepada beliau dan juga kepada Teungku Imum selaku tokoh agama dan juga kepada Teungku Geuchik selaku tokoh pemerintahan. Ha, lagée-lagée nyoe piléh geuchik bèrèh muda. Ladôm gampông tajak geuchik geuthat tuha-tuha. Kadang-kadang na masalah lampu, "Pak Geuchik! Takén that surat lôn!" Pam rubah kali. Geuchik nyoe hana jeuet tes mental sigoe. "Pak Geuchik, takén surat!" Peue kheun? Muphom tabalek. Na ladôm uroe nyoe neukira laju na geuchik beuleuheun bèk tuha that neuboh. Ureueng inong teuma masalah geuklik keu inan bak rumoh geuchik idéh bak jalan geuklik phôn idéh. Pam sipreuk sigoe lé linto idéh klik it, it, it bak jalan, it, it, it bak jalan. Man meunyoe peurumoh geuchik serangan jantong paki bak geukheun, "Neubeudôh, neubeudôh. Sang su burông." Geubeudôh geuchik, "Oh, kapi cit sang kon burông." Burông tujoh, sang kon tujoh lapan ijak, ya. Troh keunan geutanyoe mak bèk neuklik-klik i luwa rumoh, na keujadian nyoe, meurubah ureueng rumoh laén nyang geusuon paki, it, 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 bak jalan, it, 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 bak jalan. Inan klik ikeue rumoh geuchik buka pintoe. "Pak Geuchik, Soe? Lôn, Dek Boidah. Boidah tu. Keu Boidah ka meuninggai. Kon, Dek, geuchik aneuk Abdurrahman. Ubak keunoe malam-malam. Buka tiap pintoe, ilôn ka seumeudon lé linto ku. Buka pintoe lé geuchik. Nyan bèk cit ka geuchik ganteng, ka nyak lé leumong geuchik. Geuchik. Trép that-that ka galak aku droeneuh geuchik. Paih that-that kali nyoe seupôt lé linto ka payah kujak bak droeneuh. Nyalah nyoe geuchik na beuet neutulak bak geuchik, bèk ladôm geuchik ka jeuet cit keunoe. Laju. Nyan ladôm ureueng inong beuleuheun, padahai sigoe ipoh troh keunan ka peugah. Peubuet keunoe. Hana bak geuchik, ilôn ipoh linto, inoe sigoe, inoe sigoe. Inoe bak pruet geuisoh. Ipoh sigoe peugah lé. Jak peugah bak geuchik, ilôn geuchik lagèe linto hai kupike geuchik. Ilôn lagèe linto geuchik, göt neuban tulông pasah geuchik. Bak pasah aju geupike mangat mita linto teungoh corona nyoe. Geukheun lé pak geuchik, mai ureueng inong yo deungoe beungéh. Bèk ilèe mita pasah ngon lakoe. Keu na geupeugah lé gurèe-gurèe, geutanyoe bèk uroe nyoe yaitu gadoh yaitu salah lakoe. Tajak dot lé geutanyoe lakoe, tajak cre dan mita pasah barang gaho. Nyan hana yo neuh tamah haba singoh geutiek lam neuraka. Pak geuchik! Meunyoe lagèe nyan linto pak geuchik, gohlom geutiek kugrôp keudroe ku. Nyan ureueng inong teungoh beungéh. Mudah-mudahan lam gampông nyoe hana ureueng inong meunan. Rab ipo nyoe labah ureueng inong. Ya, baka beulagèe nyoe piléh geuchik nyoe ka beureh teukeudi, yaitu na peumasalahan han goyang. Dan juga kepada Teungku Camat bunoe dan juga kepada Sekcam dan juga yang teristimewa yaitu kepada panitia dakwah nyang geupeugöt panggong lagèe nyoe lagak, walau meutamah bungong deungon binatang nyan, nyan biasa. Dan juga kepada remaja masjid, dan yang teristimewa kepada seluruh sidang pendengar ceramah yang ulôn tuan muliakan. Ma'asyiral muslimin, sidang pendengar ceramah ulôn tuan muliakan. Nyan kiban Teungku Geuchik ka mulai geutheun, ah? Ka mulai geutheun teuka? Nyoe ka mulai nyoe? Nyoe ka mulai nyoe? Ka? Ha. Jadi mak meunyoe ka geutheun teuka, tapeugah nyoe lé bacut. Bak watèe phôn Allah Subhanahu wa Ta'ala geuciptakan donya nyoe, donya nyoe han timang. Donya nyoe singét keunoe, singét keudeh. Sehingga geupeuduek teuk di ateueh peurmukaan donya nyoe adalah gunong. Sehingga gablah donya nyoe uroe nyoe. Berarti gunong nyoe merupakan lambang dunia. Jadi pada saat nyan malaikat neutanyong bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keuh na makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada gunong?" Maka Allah neujaweueb, "Na, makhluk ciptaan Lôn nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada gunong, itulah beusoe." Neu uroe nyoe nyang krok-krok gunong beusoe kah? Ka han teukrok lé atom kah? Daerah lôn nyan na lagèe nan Bukét Rata ka rata uroe nyoe. Ka abéh ikrok dong. Neuk nyang ba neuk ci seungab saya lé, nyoe gadôh kontrol teuh. Neuk, nyoe lôn boh lam plastik enteuk, soe-soe galak manök lé nyoe. Ci bèk karu ilèe keuneuk peugah masalah gunong nyoe hai. Hai, nyoe gunong ka abéh ikrok dum nyoe, hana lé teuga donya nyoe. Teukeudi geumpa hana kong lé nyoe, teukeudi geumpa teunggelam donya nyoe, ka abéh beuet di labang donya. Daerah kamoe Bukét Rata na lagèe nan ka rata itambak laôt, ipeugöt waduk na lagèe nan teumpat meuawa meuduek-duek. Até taeu honda meuriti ureueng hana di ateueh nyan, taék teubatèe tajingeuk biet-biet meuawa meugiduek-giduek idéh. Nyan ban-ban nyoe lom keuneuk peugöt Gunong Seulawah nyan jalan tol, ikrok dong gunong. Nyoe hana kong lé donya nyoe. Teukeudi geumpa, nyoe geutanyoe sangat yo teuh. Hana kong lé donya nyoe. Maka mak, meunyoe geumpa neuteubiet u luwa beuh. Bèk tamong lam rumoh meuramah neuh. Meunyoe hana neujak beuet teungoh geumpa meuplueng di dalam, meugeukheun teudoa, "Bismikallahumma ya wa hamut." Meuteungeut lam rumoh goyang lé geumpa abéh neuh. Maka teungoh geumpa teubiet, meunyoe angén barô tamong dalam. Ka lheueh peugöt lôn-lôn PPG lé Pak Geuchik, jeuet lôb lam blueng nyan. Teukeudi rubah bak u hana keunong rueng neuh. Nyoe karab sang angén puténg beuliung takalon donya ka meunoe. Geutanyong lom lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keunan makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat daripada beusoe?" Maka Allah neujaweueb, "Na, makhluk ciptaan Lôn nyang leubeh dahsyat daripada beusoe, itulah apui." Nyang jikoh-koh beusoe nyan ngon apui. Daerah kamoe Gampông Pandé, nyang jikoh beusoe nyan ngon apui. Geutanyong lom lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keunan makhluk ciptaan Droeneuh?" Bék meugiwang neupeugah that, bék meupreueng that. Bék peudeh that su, neusetel mic teuka. Makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat daripada apui. Maka Allah neujaweueb, "Na, makhluk ciptaan Lôn nyang leubeh dahsyat daripada apui, itulah ie." Nyan watée jiplueng moto ambulan keunan, wie, peue na peumané moto ambulan, moto peue kheun? Moto peumadam keunan, wie, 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 watée tutong rumoh, bék neupike keureupuk jengek kon na. Rencana dong binéh jalan keureupuk kon, nyan ie bah. Maka pada saat nyan geutanyong lom lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keunan makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada ie?" Maka Allah neujaweueb, "Na, makhluk ciptaan Lôn nyang leubeh dahsyat daripada ie, itulah angén." Neu sigoe-goe leupah ibot ka keunoe lé ka tsunami. Geutanyong lom lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keunan makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada angén, daripada ie, daripada apui, daripada beusoe, daripada gunong?" Maka Allah neujaweueb, "Na, yaitu anak keuturonan Nabi Adam nyang imeuseudeukah ngon jaroe uneuen han jiteupeue lé jaroe wie." Lagée bunoe mantong teungku. Ya, jadi siat teuk teutroh, ureuëng theun seudeukah nyan, nyan keu masjid geupeugah bunoe. Kamoe ho mak. Jadi bék na peugah uroe nyoe pidie kriet. Tatéh baca Bireuen na meugiwang. Nyang gohlom-gohlom jok neuk dong, bék minah ilée hôi ka bak seudeukah nyoe. Nyoe seudeukah keu masjid. Tapeugah bagah sabab le that-that ureuëng meukat. Lôn kupike pasar malam bunoe. Alah hana meukat bajée daster malam nyoe. Mak, nyan neulhuek-lhuek laju kan, bék iteupeue jaroe wie ataupun lam jilbab watée troh karton nyan, pam sineuk laju keunan. Meusimanyam. Beuh? Bék si eunteuk ka neuwoe blah deh cukéh ngon. Hai. Hoi, yai ni keunoe kajak lé. Peue? Na ka eu lam karton nyan ble-ble. Ata geutanyoe nyoe nyan. Watée lheueh kheun nyan baru hana lé. Maka lheueh tiek bék kheun-kheun. Sabab na ladôm gampông watée meuseudeukah, watée troh tong lagée nyan, nyan kalon ilée ôn ribée lhée goe meudawai keudée baru lewat nyan ban brok. Beudôh panitia meutuka teupéng. Halo, tes satu dua, suara dicoba. Halo, halo, tes satu dua. Ho ka, Mak? Halo, tes satu dua. Halo, halo, tes satu dua, suara dicoba. Ci lagée phon bunoe dan apu. Nyan mak, jadi jeuet neuniet yaitu kepada ureuëng chik yaitu bandum nyang ka hana lé dan juga kepada keluarga geutanyoe ka neuwoe bak Allah. Lôn deungoe gampông nyoe juga ka na masjid saboh sapo bak rumoh. Nya kan? Luar biasa program gampông nyoe. Lôn akui perangkat desa gampông nyoe. Jareueng na lagée nyoe, na céléng 2 buleuen sigoe. Nyan lagée ka neuba masjid. Saboh sapo keunoe neutamah peurayeuk masjid. Bak rumoh ureuëng droeneuh ka na masjid nyang sapo-sapo teungoh neubangon. Ladôm na cit taplah ata bak rumoh ka lhée ibée. Nyoe bék. Nyoe hana lam gampông laén program nyang geulakukan lé perangkat desa gampông nyoe luar biasa. Tatkala ék bak Facebook peunoh céléng lam meuseujid. Hana gampông laén lagée nyan. Ka trang su mi? Na trang su? Lôn ulang sigoe teuk. Hana ureuëng yaitu lam gampông laén yaitu kubah yaitu untuk peugöt masjid rata rumoh hana. Tapi perangkat desa nyoe ka lôn teumeung, peunoh lôn kalon céléng lam masjid. Luar biasa. Berarti gampông nyoe luar biasa, mudah-mudahan uroe kiamat berjamaah tamong syurga sing. Nyoe program nyoe beusabe neulaksanakan. Bék enteuk teugeujak teugeuplah céléng gak jok saboh teuk neukheun. Siat keunoe. Poh na buet laén perangkat desa. Buet-buet peurugoe-peurugoe rakyat. Nyan kon peurugoe rakyat keudroe, hai rakyat uroe kiamat kelak singoh. Luar biasa. Dan juga nyang luar biasa lom gampông nyoe bak na saboh teuk program lôn woe khutubah baroesa. Nyan luar biasa. Ka lôn kalon ié bak Facebook, Abu Imum geutanyoe bereh. Rupanya ka abéh geujak tipék peungumuman. Dilarang main chip domino bak keudè kupi lam gampông nyoe bereh. Meunyoe gampông kamoe bak peuban keudè-keudè itot. Berarti gampông nyoe hana, berarti ka kompak. Mudah-mudahan nyoe beuék tajaga sabe karena bahaya siat teuk lôn peugah bahwa paling parah uroe nyoe zaman ka troh lom, yaitu zaman now. Maka neudukong program nyan. Nyoe ci ho ka ureuëng jak, nyoe bék minah-minah, bék peugah Pidie sabe kriet. Tawoe dakwah i Sigli, teuh lheueh theun-theun nyoe keu gampông, ka 4 juta seudeukah lé. Hai kon keu lôn u gampông. Teuh tabaca 4 juta 300, tapeugah Pidie kriet. Tajak u daerah Bireuen, tabaca ka 350. Bék neugeueng-geueng lé Pidie kriet. Ho panitia lé. Nyoe nak theun sigoe teuk teuh geubloe-bloe makanan ka meuramah teuh. Ka, tatamong lam dakwah aju. Nyoe dakwah geutanyoe teungoh taperingati Maulid Nabi. Lôn keuneuk tanyong. Soe nan peurumoh, nyak, bèk lé karu. Soe nan peurumoh Nabi nyang phôn soe? Nyoe bèk lé jiôh that tapeugah haba, he. Soe nan peurumoh Nabi nyang phôn soe? Pane Khadijah ro. Hai, até kutanyong soe nan peurumoh Nabi phôn. Nabi phôn soe? Ah, Adam. Berarti nan peurumoh keu soe? Beutôi. Oh, cit tanyoe kutéh na teungeut, até kutanyong, soe peurumoh Nabi phôn? Khadijah, kata. Ijih até tatanyong soe nan peurumoh Nabi Muhammad nyang phôn. Barô Khadijah. Até lôn tanyong soe nan peurumoh Nabi phôn, Nabi phôn Nabi Adam, berarti neujaweueb Siti Hawa. Di IQ bèk meunyapu ngai punyueng. Ka. Teungoh geutanyoe peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, berarti kon Nabi Adam. Jadi baginda Nabi nyoe lahé di nanggroe Arab. Bak masa lahé Nabi le that-that peristiwa yang sangat luar biasa. Termasuk paling parah yang Nabi tantang geupeunan deungon zaman jahiliyah. Taneuk peugah bansa jahiliyah merupakan bansa yang bodoh. Mereka hana bodoh. Mereka mampu berperang, mereka mampu berdagang. Akan tetapi, zaman jahiliyah itu merupakan zaman porak-poranda moral dan akhlak manusia. Mak cit ka peugah that bèk meupreueng lé, biasa, bèk peudeh that. Terima kasih. Bèk peudeh that. Mak, zaman jahiliyah kan cukup bahaya, nyoe ureueng inong hana yum nah. Bak ikalon lahé ureueng inong langsung pah mipéh bintéh laju. Maka zaman jahiliyah nyoe hana yum neuh ureueng droe teuh. Ikuburkan udeb-udeb. Bak ikalon lahé ureueng inong nyan langsé koh takue, kôb bahaya zaman jahiliyah. Meunyoe ikalon treb ka hana ujeuen zaman jahiliyah, nyan yak mita ubé nyang na kibas, nyan jikat ôn kayèe tho bak iku kibas, sehingga meujitot teuk. Lheueh jitot meuseuuem teuk iku kibas nyan meuplueng-plueng lam padang pasir. Masa padang pasir, Allah sayang binatang teraniaya, geupeutreun lah ujeuen. Lam gampông nyoe na jinoe teukeudi treb ka hana ujeuen, tajak mita keubiri ka ani dua boh na inoe. Tacok kaméng kah limah dua boh, tajak mita plastik meutaikat bak iku meutatot na inoe. Hana. Meunyoe biet na tutong punggong keubiri sayang teuh. Nyoe hana lé. Meunan cit ikalon asoe eunta, asoe babai likot ikoh langsong aki likot, puam jikoh aju. Lhèe krek teuk. tinggai lam padang pasir, meuabéh roh darah seuhingga maté eunta lam padang pasir, binatang teraniaya. Jinoe na lagée nyan? Hawa tasoe likot leumo pam takoh na? Hana, tapi lheueh lahé Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geuangkat teuk deurajat ureuëng inong dan juga hak asasi binatang. Neu uroe nyoe ureuëng inong kiban ka meuyum, bak-bak plôk sampo ka ureuëng inong ka? Bak-bak plôk sabon ka ureuëng inong? Kadang-kadang bak-bak keureupuk ka na gamba ureuëng inong. Ka hai ureuëng inong. Di kamoe agam paleng meunyoe na gamba bak racôn tikoh meunyoe na. Atawa bak moto koh padé keunan lam blai puplueng hék tikoh ié nonton kamoe. Maka hayeu that ureuëng droeneuh ya inong-inong. Jameun jahiliyah ka abéh, uroe nyoe ka iteubiet lom saboh jameun teuk. Ka jeuet nyoe bang. Peue jameun uroe nyoe iteubiet? Geupeunan deungon zaman now. Ha, neu. Nyan meureumpok ngon keu lagée beurokon lé, meunyoe beurokon meureumpok ngon assalamualaikum, nyoe mak kan? Nyoe keu lé zaman now meureumpok ngon, "Hey bro! Hi guys!" Man meunyoe bak lôn ya kheun, "Hey bro!" Man bro hai mata keuh? "Hi guys!" Man hi lôn, paih buka gah lôn, buka geh lôn. Man hi buka gah lôn. Nyang keu nyan uroe nyoe zaman now, maka beuleuheun-leuheun taneuk peugah uroe nyoe, zaman jahiliyah parah, leubeh parah zaman now. Maka beuleuheun Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka lheueh geupeujuangkan ureuëng droeneuh nyoe beuhati-hati, bék sampai ureuëng droeneuh uroe nyoe neupeureuet deurajat lom droe keudroeneuh. Maka neudidik aneuëk uroe nyoe. Dakwah Yahudi hana idong lagée lôn dakwah malam nyoe. Tapi dakwah Yahudi rot segi televisi. Dakwah Yahudi rot segi media, bahkan dakwah Yahudi uroe nyoe rot segi pakaian. Neukalon uroe nyoe dakwah Yahudi rot televisi. Ban-ban baroesa peue filem reh teubiet, filem peue rah? Filem peue rah? Phon iteubiet filem Utaran, ingat Utaran? Nyang imeu'en poh 1, ipiôh poh 3. Óh lheueh nyan poh 3 geureuduk lom sampai meugreb. Di ibu-ibu ka tuwoe seumayang asa. Gara-gara filem Utaran. Ban-ban nyoe ka iteubiet lom filem Ikatan peue rah? Ikatan peue rah? Oh, Ikatan Cinta, nyan teupeue. Soe nyang meu'en? Soe nyang meu'en? Ah, Amanda Manopo, ma pai beugöt aju. Nyang agam soe nan ni? Ah, Arya Saloka. Nyan na pai beugöt laju. Ya. Ikatan Cinta. Ipeulala ureuëng bansaboh donya. Cinta, beuleuheun cinta. Ijih nyang jeuet cinta keupada Allah, keu Rasul dan keu ureuëng biasa. Bék salah gunakan cinta. Bék lagée kheun baroesa ureuëng Aceh meurôron. Teungoh viral lagu peue Zidan, peue lagu dari Zidan nyan. Mandum rôron teungoh-teungoh magun ka laloe. Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah buih yang memutih menjadi permadani seperti pinta yang kau ucap dalam janji cinta. Eh, baru saboh kau. Ilong kheun lagu nyan bék sampai meuramah ngon cinta. Eh, mungken buih jeuet keu lautan. Eh, mungken. Na ureuëng éh ateueh kuboh ié na. Pucit. Ipeugah buih jeuet keu lautan. Beuleuheun. Cinta itu ibarat kurap, makin digaruk makin sedap. Bék salah-salah meucinta uroe nyoe. Le that-that ureuëng uroe nyoe ka salah meucinta, ladôm beupeurumoh gob galak geuh. Keumah ma teuteungoh deungon. Beuleuheun nyoe uroe nyoe cukôp le ka perselingkuhan di mana-mana gara-gara cinta. Kiban cinta nyang jeuet siat teuk lôn jelaskan, bék meuramah ureuëng droe mandum. Maka uroe nyoe neukalon aneuëk geutanyoe geulalong HP, aweh ié teuh ié didan, didan ié aman na mono po, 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 pi ié. Teujak beuet hai tem lé. Teuleubeh-leubeh mak cukôp bahaya ban-ban nyoe. Ka ipeuleumah lom bak media, nyan eu media awaknyan. Ipeugah meunyoe aneuëk peureulée beulincah, beugarang keu ibu hamil, iyue bloe handset peundeungaran bayi. Ha, na troh gampông nyoe ka. Iyue peuduek inoe bak pruet, ha, inoe iyue peuduek keu ibu hamil. Nya, na troh keunoe ka. Ireklame ipeugah keu ibu hamil, meunyoe peureulée aneuëk beutumbuh optimal, bayi beucarông, iyue bloe handset nyan, iyue peuduek inoe bak pruet. Nyak meugeleng-geleng keupala bayi. Nyan reklame bak TV ban-ban nyoe. Na neueu kan? Hana TV gampông nyoe, ya? Nyan ipeugah meunyoe keu ibu hamil, meunyoe peureulée aneuëk bék teungeut-teungeut, iyue peuduek handset nyan inoe bak pruet. Peue tujuan? Nyak bayi carông. Ha, ka jeuet lah, meunyoe teukeudi mai, paih geupeuduek jaga, paih subeuet sabab MP lhée. Ka jeuet lah meuseubab geupeuduek ka subeuet meuseu. Nyan ka hana peue. Neuk, ie miléh, ie miléh, dan kupeugah keu adék droe keu nyoe. Seuseupôt aneuk nyan duman. Cok boh lam plastik lé, meuramah deh. Singoh-ngoh neujak dakwah meunyoe aneuk kleuh pri, masalah droeneuh cit bak plastik kantong saboh. Teukeudi brat-brat that peugah haba, buon laju. Ka. Ha, aneuk ka iklik. Ka, jadi handset nyan jipeuduek nibak pruet, ha. Nyang ipeugah bak media nyan. Peue tujuan nyak bayi tuboh optimal, bayi carông. Ka jeuet lah meunyoe beuet. Tapi meunyoe teukeudi mai teungeut paki lewat lagu-lagu pungo lagée nyoe, paki bam geupeudeb handset nyan, geupeuduek bak pruet, mi lewat lagu pungo lagée nyoe. Ada setan, ada setan. Dia nimiet lam pruet, ha? Setan. Ada setan di hatimu. Setan beulang, mata keranjang, tukang godain, anak orang. Emang betul, tul, tul. Tulang ikan, kan, kan, kantong kosong, kosong, kosong. Ngakunya maso, so, ngakunya maso, so. Nyan, kantong kosong ngaku maso. Singoh lahé jih u donya kantong kosong ngaku maso. Jak singoh bak cewek ngon Honda Vixion, até tacék ka Vixion sewa. Troh bak cewek singoh peugah keukayaan saboh M, rupanya ka saboh manok. Peugah droe M, padahai ka ember. Troh bak cewek peugah droe polisi, até tacék ka polisi tidur. Bereh ya? Teungeut mai lingke lagu lewat laôt, laôt, beuladeh laôt, ya dalam. Mai teungeut laju. Iteupok lagu-lagu barat paki atau lagu-lagu India. Mai teungeut laju paki. Bam mai teungeut. Bere dul jigal si gusrahe. Bere dul jigal si gusrahe. Dan aneuk miet lam pruet soe ka meuhé lom nyoe. Nyan kon mak, kok bahaya. Klari dol si gusrihe. Salo, salo, salo bali. Peki, peki, calo bali. Mete burkar kher gai. Kurap baho. Ho, ho. Kurap baho. Ho, ho. Lahé aneuk ka meukurap bak rueng. Maka cukup bahaya handset nyan. Seubeuti jih hana peureulée pakai handset nyan. Harab itamong labah piro kunyoe. Soe kirém dukon peue kirém ilée. Ata brat phit. Pat roh na kalon nak nyoe janda seungab pat roh bungong nyan jeuet keu ubat kadang. Hayeue that lagée ulang tahun keudeh. Troh bak janda bolong na sagoe jih. Ladôm gampông na janda seungab jatu, janda tahe jatu. Tapi gampông geutanyoe hana meudeh meunoe. Janda bolong saboh, janda beuhe saboh, hamba kabeh. Keunong boh pép-pép lagée nyoe lom. Soe keuneuk peublah buet nyoe nyoe. Kan payah takheun happy birthday to you lah. Maka mak seubeuti jih nyoe geupoh nyan ureuëng droe lé peurangkat desa. Geuneuk peugah beurati boh pép-pép ulang tahun nyang jeuet lagée nyoe. Bék ladôm geutanyoe uroe nyoe cok budaya barat nyang meunan, Pak Geuchik ngon Abu Imum Chik, nyang meunan. Hai keu nyan bak lahé aneuk uroe nyoe ka peugét acara ulang tahun lé geutanyoe. Óh lheueh nyan meuteut teulilét-lilét. Cok boh-boh pép-pép meukeue lagu happy birthday to you. Nyan rayeuk jih singoh jih keu tuyul. Rata sagoe gadoh péng mak icuwa. Teungoh-teungoh meunan geutanyoe, bék peureulée boh pép-pép lagée jih ladôm ulang tahun uroe nyoe, bagian cok kueh, cruk bak muka ngon pam ka lagée monster. Ka tapajoh kueh, boh manok jicruk ira ku jameun na sigoe boh iték keunoe bak ulée ku tajak gula. Nyan budaya gob. Na deungoe mandum? Silahkan neupeugah ulang tahun aneuk, nak baca doa-doa, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din." Nyan jeuet. "Wa afiatan fil jasadi, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut." Nyan jeuet. Bèk na peurunoe-peurunoe happy birthday to you droeneuh bèk nyan. Nyang lagèe nyoe jeuet lah pép-pép hana punya, habéh rumoh yue tu pép-pép pampung beureutoh sayang teukeudeh. Ka inan nyoe, beuleuheun, geutanyoe hana peureulèe bloe handset lagèe awak nyan nyan. Cukup geutanyoe na geupeutrön lé Allah, yaitu Al-Qur'an. Teungoh buleuen Maulud beutaingat juga, Nabi Muhammad na neupeutrön lé Allah, yaitu "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin." Jadi geupeutrön Quran jeuet keu peunawa dan jeuet keu rahmat. Hai toh bukti rahmat neukalon. Ka. Bèk neujak bloe keudeh handset nyan tanyoe ureueng Islam. Neukalon teungoh ibu hamil, peureulèe meuseu aneuk teubeulagak beutari. Peue surat beuseuring tabaca? Peue surat dah? Ah, surat Yusuf, meuri gampông nyoe le tari ureueng. Cuma na sidroe dua lagèe manok biasa. Nyoe bèk lé lôn peugah lam dakwah nyoe, beungèh teukeulong lé deungoe. Meuneuwoe teusiat teuk. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam. Awai that woe goe neuk." Neubuka pintoe lé siat. Buka pintoe lé mak. "Ya, Mak, ah." "Peue, ah?" "Watèe meungandong keu lôn jameun, sang meusigoe hantom neubaca surat Yusuf, ah." Geupeugah teungku dakwah nyoe, meunyoe peureulèe aneuk teubeutari, beuseuring baca surat Yusuf. Sang mak meusigoe tan neubaca. Neukalon kulét lôn ka lagèe punggong kanon itam. Idong ka lagèe boh gadong lôn. Geukheun lé mak, "Kon hai neuk hai, watèe proses nyan maté lampu." Payah tapeungeut tapeugah maté lampu, meugeuteubiet ayah. "Peue kapeugah? Peue kapeugah nyoe?" Kan geupeugah watèe ngidam jameun. Maté lampu. Keu lé, pane maté lampu, droe keuh cit watèe ngidam jameun. Sabe-sabe ka telepon lôn keuluwa dari keudè. "Hai, puwoe kupi espresso." Teungoh ngidam kupi geupoi lakoe. Sehingga kujieb sabe neuk meuitam keulok teuka. Nyan ban geupoh, yaitu permasalahan. Nyoe bèk lam kawan nyoe, bèk teukeudi na itam bacut, bèk jak peugah-peugah woe rumoh lagèe nyan beuh. Enteuk meuramah lôn ngon dakwah. Seubeutôi jih nyang ka Allah berikan di ateueh peurmukaan donya nyoe, peu keu itam, peu keu putéh nyoe mandum na hikmah. Keumpat mandum. Neukalon, meuseu geubi itam jeuet cit, hana patéh ureueng itam nyan kok hebat, tapeugah malam nyoe. Hana patéh teukeudi ureueng itam geuduek ateueh kursi lagèe nyoe, sijeuem jeuet geuduek ureueng itam. Ci nikmat lé geubeudoh ureueng itam, watèe neumat suwom jaroe teuh. Meunyoe ureueng itam duek. Maka meunyoe ureueng itam meukat somai bèrèh, hana peureulèe bloe arang. Duek. Keupeue meunan neukhém lagèe kèk-kèk sikeue. Neuduek beutrép ureueng itam, siat teuk mé somai balek-balek, insya Allah. Angoh keudroe inan. Na hikmah mandum neukhém. Geubi geutanyoe tumbon na hikmah, geubi panyang na hikmah. Bèk tapeusalah, bèk enteuk tanyoe ka tumbon bacut boh tameungon bèk. Ureueng tumbon le that hikmah. Teukeudi kadang troh angén-angén badai tahôi tumbon. Puta sigoe, puta tumbon lhèe ragab tanyoe. Angén-angén payah jak keu bisnis. Soe keuneuk ék beuet ureueng tumbon. Teukeudi tameungon ureueng tumbon bak taék bak kayèe, prap patah cabeueng, soe tahôi, si tumbon, si tumbon, seuk bacut. Iplueng si tumbon, bham ijo pruet, pam rhot di pruet jih. Pam ateueh bak kayèe, bhum tamumat. Meunan cit ureueng panyang, na hikmah cit. Teukeudi tajak-jak bak rumoh gob, na boh jambèe, peugöt jih keurunong. Maka bèk neupeusalah, ka tumbon ka nyoe bèk. Maka lagèe ban-ban nyoe na ngon lôn sidroe ureueng Bireuen cit. Nyan, kulét itam bacut ibi idin peugah lam dakwah. Ijak u Australia. Nyan. Trok u Australia keubeutulan po hotes awak Bangladesh. Troh keunan meuikheun teuh lé awak po hotel. Nyan, awak Bireuen cit inoe. Geubi peugah lam dakwah. Ha. Ikheun bak gobnyan kareuna itam bacut. "You from Bangladesh?" Ikheun lé awak Aceh, "No, I am from blang blah deh." Ikheun lé awak Bangladesh, "Where is blang blah deh?" Nyoe basa geutanyoe, "Di mana blang blah deh itu?" Maka jaweueblah, Blang Bladeh Esport Aceh Provinsi. Bak ideungoe Blang Bladeh di Provinsi Aceh, terlintas lam pikiran awak Bangladesh, oman Provinsi Aceh pernah itampong awak Rohingya, teuingat na jameun daerah lôn i Lapang. Teumpat Abu Imum Syik Lapang kah? Lapang, iba teuk keunan u Lhokseumawe tampong sigoe ngon Bangladesh. Teuingat ya awak bansa Aceh pernah tampong awak nyan di Aceh, sehingga jipeumurahlah hotel 50%. Meunyoe hotel simalam 5 juta, ka jeuet 2 juta teungoh ngon gara-gara kulét itam. Man meunyoe kulét putéh, ka ipiké adék dahok meuhai lom. Maka na hikmah nyang ka Allah berikan. Ha, maka bék sah-sah, bék ka itam nanti droeneuh ka bu-o, aku ilong itam that bék. Geutanyoe beupede bacut. Ét ka itam nyan asai ka meujak-jak ka jeuet. Meunan cit geutanyoe meunyoe peureulée aneuëk teuh beulincah beugarang, peue surat beuseuréng tabaca? Bék aneuëk geutanyoe pak-pak yai dong tahu. Peue surat teungoh hamil? Peue surat? Lôn jaweueb. Hayeue that gampông nyoe. Lôn peugah, lôn jaweueb. Ka, meunyoe peureulée aneuëk beulincah beugarang, beuseuréng tabaca surat Yasin, bék aneuëk teuh pat-pat yai dong tahu. Teukeudi troh iték irok-rok lam geureupôh iték, hai teupeue kheun pih, pih, pih. Tateupeue-teupeue jih ka lam geureupôh iték, yoi, ma neucok lom. Nyan ban ngeut aneuëk teuh. Meureumpok ureuëng kheun keunoe lé, kajak bloe sangak 2000, jak bloe jih sangak. Troh keudeh teuh sangak 2000 tampa lé ureuëng teuma. Iwoe lom hana hai pak cék sangak, jak bloe raheueng. Iriwang lom jak bloe raheueng. Nyan ban-ban aneuëk. Maka neukalon pulom aneuëk jinoe cukôp bahaya, neujaga ubé noe bék na jok-jok HP that meuramah teuh. Nyoe peurmainan uroe nyoe tok lam HP. Ban-ban nyoe lôn treun bak keudè saboh barô lôn treun, iduek limong aneuëk miet teungoh muprang. Kutimbak, kutimbak dudu, irok keuneuk kupike soe timbak droe ku. Rupanya teungoh meu'en game nyan, game Free Fire. Baroe sai teubiet game Free Fire, lawét nyoe ka teubiet lom game PUBG, ukeue lé PUBG lé teubiet. Nyang bubena aneuëk miet teuka klik, jok HP lé mak ai. Geudownload Upin Ipin. Geudownload berarti filem karton, rayeuk bacut, geudownload game ka laloe aneuëk. Nyoe permainan jinoe hana saban lagée jameun. Neu jameun kiban béreh ureuëng neu. Aneuëk jameun hana meu'en game lawét nyoe, geutanyoe lagée jinoe hana, ureuëng jameun kiban poloh neu. Meuipo kapai mantong jameun mandum tateubiet. Teungoh su kapai. Kapai! Kati adék saboh! Nya kan mak jameun, nya kan? Nya kan? Aneuëk jinoe na? Na? Ilong jameun watée ubit teungoh iplueng kapai teungoh main bola watée ubit-ubit. Payah dong teungoh pulôi lagée Ronaldo kudong. Kapai, kati adék dua boh boh nyang keumbar iroe ku. Adak meudeh deungoe lé kapai kheun kutiek jeureukén jeuet. Ilong lôn patéh jameun adék nyan itiek lé kapai. Tapi aneuëk jinoe ci nak tanyong di patéh, hai patéh lé adék itiek lé kapai. Kali ieu bak filem pernikahan dini ka meurat teubiet. Adék bayat ikheun jinoe. Neu jameun kiban poloh-poloh aneuëk miet neu. Watée ka buleuen peungeuh. Ilong nabi jinoe kutijak lé, nabi jameun kutijak neu nabi jameun. Teungoh-teungoh buleuen peungeuh nyan, ya kan? Meusti bunoe tapeugah. Keu kapai mantong, tapatéh tanyoe adék nyan itiek lé kapai. Sampai lôn woe rumoh, watée mak teungoh meungandong keu adék lôn. Lôn tanyong, "Mak, kok ka neuéh? Kok ka iklik aneuëk miet, Mak?" Nyang keu lôn ka sakét, nyoe kuat sambot adék geutiek lé kapai. Uma mak salah lôn, roh jiôh that lôn hôi. Salah kah jiôh that ka hôi. Keupeue iblang ka meudeh keu lam rumoh, itiek laju beureutoh lam kambal, beureutoh ubong lam leumong lôn laju. Nyoe ka payah meuwoe kuéh lé tapatéh geutanyoe. Aneuëk jinoe patéh? Han. Aneuëk awai tée buleuen peungeuh nyan ka lé meu'en cang ceubiet nyan kan awai. Cang keuceubiet keumilu keumilet tampôk mé seuleubukah pet. Aneuëk jameun ijak sayang keunong pet teuingat neumak meu'en nyan, kiban poloh na jameun tée buleuen peungeuh. Tha! Wa! Ihé! Peue ka meunan meurunoe jameun tanyoe? Meunan salah sagai nek tanyoe, inan sagai salah bayu. Watée geupeurunoe geutanyoe hana tuho-tuho. Inyak, inyak, icok ingan ya joh bu. Iroe ku 20 thon mantong inyak, inyak, icok ingan peugah haba. Pakeuha aju, sinyak ijak u dapu icok pingan. Lagée ma jinoe ka hayeue ku. Nyang basa Indonesia peurunoe keu aneuëk. Sini nak ke dapur dulu. Sampai dapur ambil cendok canca bereh. Troh bak bahasa Cina geupeurunoe. Jameun hana meunan. Kiban jameun? Inyak, inyak, eno, eno. Eku, engku, tingku, ingku geusingkat. Nyan ban na ureuëng awai. Nyoe beuleuheun bèk sampai ngon aneuk miet daripada aneuk miet awai. Alek ace bayeh u, i ulang, I love you, i ulang. Nyan ban teuh meurunoe jameun. Jinoe han, alek ace bareh u. Jinoe hayeue lom. Babi bu aneuk miet jinoe. Jadi ukheun kakheun, babi butai, tamah lam saboh teuk. Ah, ka hai bak ni jinoe mamé reunan. Bak tamah babi buta tapeurunoe babi bu. Jih kheun babi buta ju. Nyan aneuk awai berarti. Yoi, pu, mo, na, jo, pan, até karab 10, nyai kheun sidroe likot, hana meuho musom jih. Nyan hana meuho musom jih. Kan buta-buta aja. Hana meuho musom. Ka, hana meuho musom aneuk awai, jikheun sidroe likot. Hoi, nyan bèk ka bleuet-bleuet boh, meunyoe ka bleuet, jeuet keu mata uleue. Meutamah ceulip ipet, yo aneuk awai jeuet keu mata uleue, irok beureutéh cikupet. Aneuk jinoe tajak peugah, "Woi, bèk ka bleuet jeuet keu mata uleue." Ibli alam ateueh aneuk jinoe. Hana patéh cina eu jinoe, aneuk jinoe takheun bak jih. Aneuk awai meuseumeunoe, "Neuk, bèk kajak keunan, na maop." Yo teuma kan? Langsong tatrek aneuk jinoe, "Neuk, bèk kajak keunan, na maop." "Pat maop? Keuneuk mamoh, maop," ikheun. Di geutanyoe teubuet tapike maop nyan na mata ubé boh leupeng mak kan? Sang pruet raya lagèe pruet sikeuntang pituil bak yul ka? Yo, aneuk jinoe hana jai lé. Maka até hana meuho musom sikureueng. Paih bak watèe nyan na ureueng lewat sidroe. Ah, ureueng lewat. Bak geutanyoe, "Hai, peue nyan? Kumén nyang cubek nyang toh lôb lé. Keunoe ka plueng ka lôb lé jakrong lôn aju." Iplueng aneuk awai, wah, pam jilôb lé jakrong jih. Nyan aneuk awai lé jakrong ilôb aneuk awai. Nyan aneuk awai duek geurai gura yo aneuk awai. Hana mina-mina. Adak puyang bèe-bèe keudéh hom inan. Tapi meunyoe aneuk jinoe mak neuteujeuet, teukeudi na meu'en cang cibet neuteujeuet jinoe. Meusaha, peue nyan, toh meu'en cibet 20. Keunoe ka plueng ka lheueh jakrong lôn aneuk jinoe. Iplueng aneuk jinoe ilôb, jilai jakrong jih, pam ilôb. Pam ilôb aneuk jinoe ka? Aneuk jinoe ilôb cit, nyang buet ilôb ha. Tapi lheueh ilôb aneuk jinoe ka meunoe ha? Raya that beurambée ka goyong. Jadi watèe hieu maka beda, maka mak, aneuk awai nyan dalam keuleumbu jeuet teujeuet peulôp nyan. Kadang lam lasah mandum teujeuet, jinoe hana teujeuet lé, karena bak HP juga ka bebas ateueh lé. Mudah-mudahan geupeujiôh bala nyan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mak, maka bak malam nyoe neudidik ubé noe generasi sayang teuh. Meunyoe bit neupeugah cinta keupada Nabi, ci simak malam nyoe. Seubeutôi jih mak, geutanyoe tapeureuet ulée Nabi göt, tameukhanduri, cinta keu Nabi. Nyoe lôn keuneuk tanyong, baroesa kiban manok, peue manok potong neusie, peue manok mirah, peue manok kampung baroesa? Campur. Mantap campur. Ladom kampung nyan manok mirah. Pada saat kami jak bak kamoe kab, keurat lheueh igoe kamoe. Keuras nyang peugah cinta keu Nabi, sayang keu Nabi. Manok-manok mirah siribée teungoh. Awak meudike sillah hillah he hek meudike, tai pajoh manok ka kleuhôi. Jadi beuhebat-hebat tameukhanduri keu Nabi. Jadi lé geutanyoe uroe nyoe, meunyoe bit cinta keu Nabi seubeutôi jih mak, teungoh tapeureuet ulée lagée nyoe beutaingat mantong peue nyang Nabi peugah. Contoh ci simak. Neupeugah lé Nabi nyang neukira ureuëng di ateueh peurmukaan donya nyoe cuma tok dua boh golongan. Ci simak na roh geutanyoe. Lôn jieb ié dua neuk lé beuh. Setelah pesan berikut ini, preh siat lé. Umah na ié muda lagoe. Sang cagruk-cagruk na satu. Ena gak nyoe, Mak? Ena gak nyoe, Mak? Hah? Meunoe. Kheun Nabi meunoe, ci simak. Al-insanu nau'anen alimon muta'alim wa ghairu ma hamajun hamajin, kheun Nabi. Nyan ci simak meunoe beuh. Nyoe khusus keu ureuëng jak beuh, keu musoh bacut teuk bubuet beuh. Rupanya meunyoe kheun Nabi nyoe, nyoe bék deuh geudeungoe lé ureuëng hana jak, na pakat. Sabab era ku glak keu ureuëng hana jak na. Noe ladôm, padahai watèe lôn khutubah baroesa hana pat duek ureueng, sidang-sidang payah minah. Malam nyoe lôn kalon lé ho ureueng duek. Ho lé ka ureueng, peue lôn ngon chip dum peue lé? Hah? Oh, teungoh melahirkan, oh, jeuet. Memang teuga that, teungoh corona, teungoh tamah aneuk dum. Ka. Rupanya neupeugah Nabi, nyang kira ureueng di ateueh peurmukaan donya nyoe tok dua boh golongan. Sisimak, na rupanya. Yang pertama adalah ureueng nyang tem beuet, dan keudua ureueng tem seumeubeuet. Wa ghairuhuma, dan selain daripada keduanya, itu merupakan hamajun hamajin, keurimue nyang idong bak punggong leumo cirit. Rupanya teukeudi tanyoe hana jak beuet nyan keurimue. Meuseu lam gampông nyoe na ureueng inong hana jak beuet, teungoh neujak-jak, meuseu pura beuet inoe rah. Jumat meuseu neujak droeneuh keudroe neuh. Neu-eu kak nyan hantom geujak beuet, neucukéh bak ngon, "Ih, Dek Grim. Dek Grim," neugun. Teukeudi singoh lewat lom, "Apa lo Kak Krim?" Kak Krim neuboh nan lam gampông nyoe. Jadi teuka le keu kai tanyong, "Hai, peue tai lé keuhai keu lôn keu Kak Krim?" "Hai Krim, keurimue." Jadi keu ka malèe geuh, pasti geujak. Nyoe kon droeneuh, adak hana jak beuet teukeudi na ijok jilbab si neuk geura ka beureh ngon droe geuh nyan. Meunan cit agam kadang na moto hayeue jak beuet tan teukeudi lewat ngon cukéh ngon, "Yeh, Bang Krim ka lewat." Meunyoe deungoe peue kah krim na muka éh krim ilong. Rupanya keurimue. Nya, rupanya ét ka tajak beuet ka kira ureueng lé Nabi. Sijeuem taduek lam peungajian lagèe 60 thon taibadah, walau troh keunan meugroh-groh teungeut teu. Meuseu-meuseu bak troh bak beuet keunan, pam troh. Ét groh lé geutanyoe. Ét groh. Nyan bèk cukéh-cukéh nyan. Ladôm ureueng hék deuh, até ka ét groh nyoe, icukéh ngon, ka eu lé leumo-leumo ka jak beuet. Leumo keu geugab. Meunyoe geudeungoe paki jadeh geupok meuramah meulhö bak beuet, malèe teungku. Jadi, nyang geukira meunan, nyang lagèe 60 thon ibadah, ureueng nyan geujak meuseu meunoe, teungeut keudroe kira, bèk eunteuk beuet uroe Jumat, beungoh Jumat, neujak sampôh labah meuseu droeneuh, neujak rhom broh, agruh, gruh, gruh, agruh, gruh, gruh, droeneuh, ka hék neuh. Óh lheueh nyan tujuan jak beuet, jak éh keudéh nyan hanjeuet. Lheueh hék i rumoh, troh keunoe meujak éh nyan hanjeuet, meugroh-groh teungeut inoe nyan bèk, nyan hana kira. Man teungku, lôn hana kuseumeubeuet paki ék kira ureueng, hai mak. Seubeutôi jih ék ka neujak beuet ka kira ureueng. Ka. Man teungku lôn hana kuseumeubeuet paki geukira cit. Akan teutapi meunoe teukeudi na aneuk jak beuet binoe. Neuhôi keunan meuseu neuhôi, keunoe-keunoe aneuk beuet. Keunan na, aneuk-aneuk keunoe hôi beuet. Ibeuet aneuk keunan. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Nyan nyoe ureueng seumeubeuet mak nyan. Nyoe, tapi beu-o teumeunoe i rumoh beu-o teukan. Yasin, icukéh ma, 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 ma. Manusia harimau kai meu'en. Mandua geuh bak TV keudéh. Maka neujok beuet bak teumpat pondok pesantren atau na balè. Meunyoe i rumoh ipeukaru lé aneuk, teungoh-teungoh mangat beuet irayu lé aneuk. Ma, ma, episode baroe cukôp gét, ma, aneuk episode baroe. Ikah episode nyoe, episode jok culok, episode labah keuneuk. Teutap mai peungaroh. Maka hai mak beuleuheun, teugantung geutanyoe lam rumoh tangga. Meunyoe rumoh nyan geutanyoe seuréng tameulagu-lagu, aneuk pasti beuhom lagu nyan kan, mak? Na neupeurati lam rumoh, tapi lam rumoh nyan hana tamayang ngon aneuk, meuseulaweuet seuréng, tabeuet seuréng, kadang-kadang tahôi jih neuk, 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 beuet, beuet, aleh ba ta sa, hayeue, ladôm rumoh ka meunan cit neusimak neupeurati. Meunyoe tanyoe beuhom lagu meuseu, kadang-kadang bak dapu gobnyan leugeue troh eungkot bak geucréh minyeuk, sam geutik minyeuk. Teumpat seu ayeh. Yumus guraye, tumne na jane kiapam geupéh beulangong tigo. Sapeuni bikaye. Ijeungeuk lé mabit rumoh jih, oh ka paloe rumoh nyan. Imeulagu, geubuka pintoe gobnyan likot, geutarék gobnyan saboh. Na jane kesa, esa seuhe. Tujeuki neulinot, piapa seuhe. Di abang Maui likot rumoh, pai meukat linot lé nyan. Teungoh-teungoh meulagu ijeungeuk lé aneuk inong, meunyoe lagu, meunyoe lam rumoh tameulagu ijeungeuk lé aneuk, yeh. Ibuka kama aneuk, yeh mak kok geumeulagu bak dapu. Itamah jih saboh, siapa dia? Ingin ku mengenalnya. Peue takeunal si kamak dia? Ibuka lé adék kamba saboh teuk. Mak ngon kak geumeulagu, itarek jih saboh. Dia bukan siluman, dia bukan hayalan, tetapi kenyataan. Dulu seekor naga menguasai lautan, akhirnya mendapat kutukan. Peue tahu lagu aneuk miet nyoe. Dia bukan siluman, dia bukan hayalan. Prak geubuka pintoe lé ayah. Hah? Imeulagu bandum, geutrek ngon saboh. Ateraran gabale-bale, dircah di bale-bale, dikatohe mujafia, reuho gaya. Geujingeuk lé nèk, "One yo, one yo." Hai nèk-nèk ka geumeulagu, nyan kan Pak Geuchik ngon Abu Chik. Nyan kan? Soe salah, soe salah. Soe salah. Soe salah. Mampu cit nyoe bukan lôn peugah nyoe. Ha? Pukaseb dakwah peue gohlom? Ha? Droe mangat that gahèk kana lôn. Ka. Jadi lam rumoh tangga bèk seuring lagèe nyan, meunyoe seuring lagèe nyan, aneuk jiikot geutanyoe. Na deungoe? Lam rumoh siaga meunoe, meuseulaweuet jeuet. Takheun keudroe lagu-lagu nyang berfaedah. 124 ribèe pang ulèe dum manusia. Ban bandum agam hana dara, mukjizat dum bermacam rupa. Jeuet neumak lagu nyan. Ka biak takheun sama-sama. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Yeh, teunggi-nggi mandum. Peue lagu si jeuet droeneuh? Oh, Tumpah Saye. Eh, bang gampông nyoe Tumpah Saye jeuet geuh. 124 ribèe pang ulèe dum manusia. Ban bandum agam hana dara, mukjizat dum bermacam rupa. Ladôm nabi, ladôm rasul nyang mat keurajeuen sinoe lam donya. Rupanya mak, nabi nyoe mandum agam beuh hana inong. Bèk ban-ban nyoe ipeugah kana nabi lé jak idon ureueng inong. Ka ipeugah na nabi 26, 27 hana lé. Maka cukôp le nyoe akai seurang geutanyoe. Akhé jameun Islam terpecah 73 bagian, 72 ahli bid'ah ataupun sesat. Nyoe cukôp yo lôn lagèe baroesa ka troh lom Odek. Nan teupeue? Salek Buta na. Daerah kamoe Salek Buta ka troh, inoe ka troh. Bagian seumbahyang madapet mata na troh keunoe ka. Mak beuleuheun, awaknyan ibantu lé Iblih. Ajaran sesat madi bantu lé Iblih, na peureulèe lôn peurunoe doa malam saboh, bèk keunong droeneuh. Ci simak meunoe doa, meunyoe teungoh jameun lagèe nyoe meunoe doa. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Neuulang lhèe goe. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyina wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin. Nyan doa. Teukeudi neujak jinoe atai ipruh na. Ipruh lam jalan sesat. Meunyoe hana doa nyan keunong laju. Meunyoe na doa nyan meunoe hai. Bak jipruh. Doa tanyoe peue meunoe? Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, neupeutunyok lôn jalan nyang lu. Teukeudi ipruh jalan cikok han keunong. Daerah kamoe le keunong Teungku Abu Imum Chik ya inong le keunong. Jeuet neujak daerah, Kecamatan Samudra, Mata Puntong jeuet tanyong. Ureueng inong payah peunikah balek lom cukôp le keunong. Ureueng droen bagah that neuh. Jadi jak beuet inan, poh-poh 2 malam hana teungeut geuh that yo teuh. Poh 2 mantong seugar aneuk mata. Neutanda ajaran sesat itamong lam gampông droeneuh, teukeudi na peungajian poh 3 malam nyan lét. Neueu pilée na beutôi, sabab meunoe. Biasa meunyoe ata nyang nyoe, bak taduek barô 15 minét ka trok Iblih, jimeuhintue inoe, jimeuhintue inoe ka teungeut geuh nyoe. Kadang sijeuem hai taduek, tapi meunyoe bak jalan sesat, nyan troh 3 jeuem, geupeugah lé ureueng kamoe teumeung, troh keunan, teukeudi na masalah gadôh, nyan, gadôh masalah geupeugah. Jipruh lé Iblih bandum. Ipruh lé Iblih. Teunang geutanyoe troh keunan. Maka beuleuheun neupakée doa lagée lôn peugah nyoe, "Allahumma ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyina, neupeuduek, wasiddiqina wasyuhada wassalihin. Bèk eunteuk na cit na baca meunoe droeneuh, "Allahummahdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin." Nyan bak Al-Fatihah. Sini ulang tiga kali. Allahummahdinas siratal mustaqim. Hai, that gampông nyoe. Allah, Allah lam kawan. Allah. Nyoe tapeurunoe Allah, geukheun Allah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyina. Wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin. Nyan teuk neumeurunoe lom bak Abu Munsyid dan pengajian nyang beuseuring dipakai dua nyan karena awaknyan ibantu lé Iblih lom kalon. Ka. Óh lheueh nyan na cit geutanyoe uroe nyoe teutajak beuet keu na, teutajak beuet. Pakon uroe nyoe troh bak pengajian keu na? Kadang-kadang itanyong lé lakoe, "Mai, pat tawoe?" "Alah hai ayah, aku jak beuet." Ya. Putra surah bunoe, nyan bèk tanyong lé ka tuwoe ku. Nyoe cukôp le mak, na meunan dum lam gampông nyoe. Watèe neujak drop surah po kadang troh rumoh ka ruhueng geureutah meusaboh tatinggai na. Nyoe lôn peurunoe malam nyoe na lhèe boh niet watèe jak beuet, bèk sampoe tuwoe neulé jeuet. Simak nyang na HP reukam, nyang hana HP peuteubiet pulpen, nyang hana pulpen adèe goe ngon igoe teumuléh malam nyoe. Soe keuneuk jak keunoe tan ba pulpen. Simak. Rupanya na lhèe boh niet nyang geuyue peuduek tatkala tajak beuet geutanyoe bèk tuwoe teuh. Ci simak nyang peurtama. Na tan neupeuduek beurokon teuh neujak beuet lagèe nyoe. Na, na. Na. Meukupeugah talom pun teupeue ka, simak. Nyoe nyang aneuk miet simak mandum. Ha, ureueng chik simak mandum, bèk eunteuk ka peusalah ureueng inong, ureueng chik tan geudeungoe, nyang agam deungoe. Nyang peurtama teuh neujak beuet meunoe, hai. Sab neujak beuet. Rupanya geuyue niet lam até na lhèe boh niet. Nyang peurtama meunoe neuniet, hai. Sab bak neujak beuh. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ileumèe agama. Nyan rupanya. Na tan neuniet beurokon lagèe nyan? Na beurokon? Pane beurokon bam peudong Honda Vario. Cip, gede. Kadang sigohlom jak beuet cok ilèe, yaitu peue nan nyan, boh yaitu maskara-maskara, boh pampers muka, ah, pane pampers muka tu. Boh budak-budak nyang tuwoe ju peuleumah-peuleumah tari na si beunai dek. Hai nyoe yo, uroe nyoe ka zameun lagèe nyoe ka payah meungui beugöt. Pulo ureueng agam lewat media dumpeue lewat uroe nyoe. Ka. Jadi nyan niet phôn. Nabi Muhammad uroe nyoe tamong syeuruga kon karena ditreun rasul, akan tetapi Nabi Muhammad tamong syeuruga dengan ridha Allah. Sidroe ureueng biasa jeuet tamong syeuruga dengan seutôt ridha Allah. Kamoe. Ka, nyang keudua jisimak, peue taniet untuk tapeudong agama Allah. Nyang keulhèe peue taniet untuk taprang jahé. Nya, na beurokon lagèe nyoe. Satu, dua, tiga. Ci neuulang phôn peue dah? Sab, satu peue phôn dah? Oh, Allah nyang deuh lôn deungoe nyoe. Deungoe sigoe teuk. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ileumèe agama. Nyan niet phôn dan jak. Nyang keudua, neuniet neupeudong agama Allah. Nyang keulhèe neuniet untuk neuprang jahé. Ci neujak beuet hana patéh uroe Jumat ukeue. Nyoe teuingat ka hana mandum bacut teuingat neuh. Nyan neuniet bèk eunteuk lôn kupeurunoe lagèe nyoe, meuneujak teuk uroe Jumat ukeue, meuneudong teuk bak rot lôn peudeb Honda, bam neuglueng Honda. Meuneukheun teuk bèk na kheun teuk meunoe bak rot. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ileumèe agama. Nyang keudua, ya Allah, untuk kupeudong agama Droeneuh, ya Allah. Nyang keulhèe, untuk kuprang jahé. Ijingeuk lé cicém murông, sang brat vaksin kak nyan kali nyoe. Ipike brat vaksin kali nyoe. Nyoe meuisyarah mantong lam até. Na deungoe mandum? Watèe lôn peugah jahé, bèk muphom jahé nyoe, droeneuh jahé bak boh halia kon. Sabab meunan jahé lam boh hali, ilôn teuingat keu jahé, teuingat ureueng awai. Ureueng awai mak kon cukôp sehat-sehat kon. Ie jahé geujieb, ie aweueh geujieb nyoe kon. Kadang-kadang meulinggai ureueng inoe keudeh Kuta Blang ngon tapak ie geujak keu nyoe. Ureuëng jinoe lhée boh rumoh ukeue meulinggai, payah cok Honda Vario peudeb, han jak lé ka leumoh nyan kon. Peue jeuet teuma beda ureuëng awai ngon jinoe? Seubeutôi jih, ureuëng awai nyoe hayeue-hayeue that mak. Dan juga lheueh meukawen takalon ureuëng awai, troh kadang geuteumeung 12 boh sinyak ataupun jimeu'en bola 24 neuk sinyak gohlom cre-cre ka nyan mak. Nan teupeu tip ureuëng awai lôn peugah bacut. Rupanya ureuëng awai hai mak, hai abu, rupanya meu'en jaroe. Nyan neu beda that. Nyoe, neu ureuëng jinoe ka beda. Kadang-kadang barô kawen ka cre, peue han teuma. Nyoe udeb bak zaman nyoe, serba-serba pakek cok mandum neu. Kadang-kadang geujak magun culok cok ureuëng jinoe. Óh lheueh nyan kadang geupeuduek ié culok cok, ayôn aneuëk culok cok. Malam ka culok cok ureuëng jinoe. Hai peue neukhém culok cok, kipah angén, hai kipah angén ngasé. Teupeugah cok ka khém lé ureuëng droeneuh. Ka, neukalon ureuëng awai, hana keunong cok-cok ureuëng awai. Até kadang hawa, kadang ayah chik nyan kuah pliek, nyan dong geujak cok ilée batée seumupéh, ka nyan mak kan? Geupeuduek batée seumupéh ureuëng awai nyan. Nyan ho geupeuduek hai ureuëng awai, pam geupeuduek. Meugeucok dabeuh-dabeuh meugeuboh teukeunan. Óh lheueh nyan ureuëng awai meugeupéh, geunyong han geupéh ureuëng awai ngon jaroe. Aséh, séh, séh, aséh, séh, séh, aséh, séh, séh. Kadang isé geupeusapat. Aséh, séh, séh, aséh, séh, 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 séh. Ho ka sé, sé, sé lé dabeuh nyan. Gura hék ureuëng awai. Até geuseumupéh ureuëng awai hék that-that. Kadang-kadang reuôh-reuôh keunan, aséh, séh, séh, aséh, séh, séh. Até geumagun awai. Hék ureuëng awai. Keujeuet ureuëng awai hana lé bulée geutiek, ka abéh rot mandum duroe. Aséh, séh, séh, aséh, séh, séh. Kadang-kadang bak hék geutagun kuah, keuneuk tagun kuah pliek teugeupéh-péh. Kadang-kadang teungoh aséh, séh, séh, aséh, séh, séh. Kadang-kadang gatai ôk geugroh-groh, agroh, groh, groh, agroh, groh, groh, agroh, groh, groh. Akeunan lam dabeuh kuah pliek nyan. Aséh, séh, séh, aséh, séh, séh, reuôh, aséh, séh, séh. Reuôh nyan teuraju. Aséh, séh, séh, aséh. Hék that kuah pliek awai nyan kon. Aséh, séh, séh, agroh, groh, groh, aséh, séh, séh, agroh, groh, groh. Nyang keujeuet cukôp dabeuh kuah pliek awai itam bacut. Kadang-kadang reuôh inoe bak dhoe ka meuminyeuk dhoe geujitron keunoe, yaitu bak-bak teuntang nyoe takue geuh. Aséh, séh, séh, aséh, séh, séh, aséh, séh, séh. Kadang aséh, séh, séh, aséh, séh, séh. Keunoe reuôh geupeunyok itron lam geutiek, aséh, séh, séh, aséh, séh, séh. Teutap aséh, séh, séh, aséh, séh, séh. Ié geutiek idong siat bak terminal geutiek, siat sigoe idong, séh, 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 aséh, séh, séh. Ho jiplueng, aséh, séh, séh. Ié geutiek, aséh, séh, salah beuh kuah pliek keudeh. Nyang keujeuet beda kuah pliek jameun, kuah pliek jinoe. Kuah pliek jinoe pheue meunan putéh. Kuah pliek jameun klon itam peue jeuet, ék kalang, ék geutiek, ék ôk ka abéh keunan bandum. Nyan kon mak. Maka teuka masak meudidih bu, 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 ngon jaroe geubantu geumè ureuëng awai, ya, ngon jaroe. Geucawoe-cawoe, geubreh-breh-breh, breh-breh-breh, meunan ka lheueh masak geuhôi lah ya si. Keunoe ya si Abu Chik jeuet pajôh. Jadi bak geubuka sangé, geu-eu kuah-kuah pliek lé ayah chik. Ya Allah, bak geujieb. Cukup kental kuah pliek gata tagun, itam lom. Maka teuh geupajoh lé ureuëng agam meublek-blek aneuk mata geuh han keubah lé macik. Peue jeuet, ék geutiek, ék kalang sigoe geuhirup. Jinoe pané hawa kuah pliek tinggai teuga breng blender culok cok.